Pepirũ, ha pe ahechárõ ko pe pepirũ chembovy'a tenondéma voi, ha'ehague hína pe tembiapo aréma añepyrũha hína pe guaraníre. Ha upéicha voi ambohovái avei karai motenondéva hína kuri ko aty ajépa. Che kuaápe g̃uarã térã ni ndachekuaa porãiva g̃uarã mombe'umíta chéngo ha'e Paulino Carlos Antonio Ferreira Quiñones, ajépa. Ha peẽ pehaiháicha upépe ajekuaave Carlos Ferreira rupive, ajépa. Ha ã mba'e guarani rehegua ñehenói nikatúi aheja tapykuépe ha'ehague hína pe temimbo'éramo pe Colegio Nacional de la Capital-pe pe ary 77 guive roñemokuãma voi che irũnguéra upépe peteĩ aty ombohéra va'ekue chupe avei Academia de la Lengua y Cultura Guarani, mbo'ehára Pedro Molinier ndive, ha upépema voi aike kuri che amotenondévo pe kuatiahai ha'éva hína kuri Avañe'ẽ. Upe ary pa'ũ guive ja'e chupe oñepyrũ ojehaitypo che pype pe guarani rayhuháramo. Upéi pe mbo'ehaovusúpe, upépe ikatúkuri amohypy'ỹve pe che remiandu ha avei pe che rembipota ha añepyrũ upépe ambohetepyve pe che kuaapy. Ha upépema voi ojapókuri romoheñói ambue aty avei ko'ã ojapóva hína mokõipa poapy ary, 28 años, romba'apo hague peteĩ atýpe.